Helo, Reina Wiel ydw i. Dwi'n gweithio i Comisiwn Brenhinol Henebion Gymru a dwi am gyflwyno'r brosiect Archif Cof. Yn ôl Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru, mae tua 42 o filoedd o bobl yng Nghymru yn byw gyda dementia. Felly, mae'r Comisiwn yn gweithio gyda Llyfrgell Cenedlaethol Cymru ac Amgueddfa Cymru trwy gyfrwng partneriaeth Casgliad y Werin Cymru i ystyried sut mae pobl sy'n byw gyda dementia yn gallu elwa ar trefniadaeth ddigidol. Mae'n bosib dadlau bod prosiect agwefan Casgliad y Werin yn Archif Cof unddo ei hun. Bydd y tri partner yn y prosiect, sefydliadau eraill ac unigolion yn cyfrannu ffotograffau, recordiadau a dogfennau gwerthfawr sy'n adrodd storiau am Gymru a'i phobl. Felly, mae gwefan Casgliad y Werin yn lle da i ddechrau i unrhyw un sy'n chwilio am adnoddau ar gyfer atgofion. Sut bynnag, gan fod cymaint o ddeunydd ar gael, mae'n gallu bod yn anodd dod o hyd i wybodaeth berthnasol mewn amser byr. Felly, bwriad yr Archif Cof yw cynnig siop un-stop, lle mae'n bosib cael deunydd archifol di-dâl sy'n addas ar gyfer gwaith atgofion. Nodgyfrif Archif Cof yw hwyluso'r gwaith o atgofion gyda phobl sy'n byw gyda dementia. Mae'r casgliadau wedi ei rannu'n themau a degawdau o fewn cof pobl fyw ar sawl adborth staff gofal iechyd proffesiynol. Felly, enghraifft, mae'r themau'n cynnwys gwahanol fathau o gludiant fel reilffyrdd, tramiau, bysiau, ceir ac fel y gwelwn yma, beiciau. Gwahanol fathau o gyflogaeth neu ddiwydiant fel ffermio, mwyngloddio a'r gasgliad gwaith mwy gyffredinol. Ond maen nhw hefyd yn rhoi sylw i ystafelloedd penodol mewn tai, enghraifft ystafelloedd byw, ystafelloedd ymolchi ac fel y gwelwn yma, ceginau. Bod amrywiaeth o ddeunydd archifol y Comisiwn ar gael yn y casgliadau, un o fanteision mawr gwefan Casgliad y Werin yw eich bod chi'n cael eich annog i ddefnyddio deunydd pobl eraill yn eich casgliadau eich hun. Ac bod gan y Comisiwn gasgliadau enfawr o ffotograffau o adeiladau hanesyddol, henebion a thirweddau, mae gan wefan Casgliad y Werin gyfoeth o luniau o bobl. O ganlyniad, rydyn ni wedi gallu cynnwys enghraifft digwyddiadau pwysig gan gynnwys briodasau a seremoniau graddio. Un o'r ychwanegiadau diweddaraf at y Casgliad Archif Cof yw'r fideos 360 gradd a gafodd eu creu gan atgofion melys. Mae'r fideos hyn yn caniatáu i chi ryngweithio ar cynnwys a'i brofi yn lle dim ond eistedd yno a gwylio. Enghraifft, mae casgliad natur yn rhoi cyfle i chi archwilio nifer o dirweddau sy'n cynnwys llynnoedd, afonydd a moroedd Cymru. Neu, os ydych chi'n dwlu ar ganeuon gwerin traddodiadol Cymru, beth am ymuno ar gynulleidfa yn festri capel y Drindod Pwllheli i ganu Molianwn neu hen Ferchedan. Yn olaf, mae'n hawdd lawrlwytho'r holl ddaweddau yn y casgliad Archif Cof a'i hargraffu ac i ddefnyddio mewn sesiynau atgofion. Gobeithio'n y bydd yr adnoddau hyn yn tanio atgofion ac yn ysgogi trafodaethau. Diolch.